Люлоган Талганин Хелигон Лохтова Виктор Филиппов и Нахсюхини Китин Чалта Султанитер. Оттон Иссалагата Кинити Хайслот Министерства Тюнинга Тюит Миллионер Гранулан Ленниканаган Бехин Тюбагатьендер Сурктах. Каратаева Катя Виктор Филиппа ферма Тагарганник Сутна Нюлелябита Хазда Сала Сайла Колихиттер Ухуэлер Онтан Ганник Манна Сюрбетебе. Анахтар Дойканан Кюнгейт Кита Ганаллар Уттере Собокка Барар. Онтан Туттарар Уцеллага Блана Отуттон Нагатин Нехер. Кюнгейт Хетте Бюджен Туттарар Ут. Анто Хоровар Тюхер. Хоровар Тахсар. Уже в Лигине уже Кюхим Болан Нерак Болан Тюхер. Кюхим Нара уже Кисыл. Виктор ферма Туттутан Кенне. Алинна Сайлык Хачивтым Сайлык Кэрэ. Порташкаларын ларын ардақына олды хиген ардара не демен. Сөйхімін әлбәтән мен білген, бұйыл күхін түрден бір сөйхіні көстарттым. Оп-оп олағана, өтті білген, хевілігіне тұрыққа бір ғанша тонын оттақпын. Аны күрата түгі отықша тонын ларым болдар дейін. Ағы ғанша тоғанша тонын оттанақпын аттанын жылбын көстігіне біндейін. Фермер тыхайствоты министерстве тіттен 4 миллион 200 тыхынчалақ граңы тіксен ғынник төбәқсанын бүй ғынға тердір сұрқтақ. Оның үрені қамнағы бұланынан отумағы жөкөтен Виктор Николаевич қыстыққа білімнені үгенігер ғылжар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүлі.